Mae pethau'n symud yn gyflym iawn fan hyn ynghylch y Defaid ar gyfer pencampwriaeth Gwobr teulu Lloyd, Irwel Jones. Nawr te, mae restr fer wedi cael ei gymryd erbyn hyn. Wel, mewn dim o dro, mae wedi dod lawr â nhw i 6 fan hyn, so mae ddim yn hongian yn bwyty, mae'n gwybod beth mae moyn yn amlwg y beirniad. A mae hynny'n rhoi rhyw fath o hyder yn y beiriad, bod e'n mynd trwyddyn nhw'n gyflym, cael yr arddangoswyr mas o'r cylch cyn gyntaf ag sy'n bosib, achos chymod, mae wedi bod yn wythnos hir iddyn nhw, yn dyw e? Wel, gyda 11 triawd yma i ddewis ohono, mae gofyn bod rhyw syniad gyda'r beirniad yn ei ben am beth mae'n hwylo a'r cydbwysedd yn y triawdau de. A beth sy'n bwysig yn y gystadleuaeth hon, achos grŵp o 3 yw e, ond yn wahanol iawn i'r gystadleuaeth grŵp o 3 rhyngfryd fydd yn digwydd dydd Iau. Beth sy'n digwydd fan hyn nawr yw, mae yna un oen fenw, un oen gwrw, ac un ddafad allan yn y gystadleuaeth, a dim o'r reidrwydd o'r un ddiadell. Felly mae'r gymdeithas wedyn yn pendroni ac yn dewis y 3 gorau i fynd mlaen sydd yn gweddi i'w gilydd. Ie, wel, yn gyntaf yn oll, mae eisiau enghraifft anifeiliad sy'n dangos y bryd y bant yn dda, enghreifftiau da o'r bryd, ond hefyd wedyn mae eisiau'r cydbwysedd bod y 3 yn gweddi i'w gilydd yn dda iawn, efe. A o beth fi'n gweld o fan hyn, mae'r beirniad yr adrannau wedi wneud gwaith dda. A dim tasg rhwydd o flaen y feirniad. Nagos, achos mae yna gymaint o wahanol teipiau yma, mae lliwiau gwahanol yma, mae'r amrywiaeth sydd yma neu iawn. A dyna beth sy'n dda wedyn i'r gynulleidfa sydd yn gwylio, mae yna gymaint o amrywiaeth. Mae fan wleddu'r llygad yn dyw e? Odi. Felly beth sydd da ni yma, os nawn ni edrych ar y pen ucha, mae da ni'r ddafad fynydd Gymreig, a ni'n gallu gweld Teulu'r Jenkins fyna o Dal y Bont yn ei harddangos nhw. A wedyn y ddafad fynydd De Cymru. A mae da chi y torddi wedyn drws nesaf iddyn nhw. A wedyn nes mlaen Penfrith Bryniau Cymru, Penfrith Biwla, a'r ddafad Bryniau Ceri. Tipyn o arddangosfa, yn dyw e? O, tipyn. Mae pob un bryd a'i rhinweddau gwahanol, pob un a'i ardal, a pob un wedi wneud lan i'w gorau o gallu, mae rhaid gweud. Mae y Penfrith Biwla wedi ennill y gystadleuaeth yma 5 allan o'r 8 mlynedd ddiwethaf. Mae hwnna yn dipyn o glod i'r bryd, yn dyw e? Mae'n amlwg, chi'n dod mewn i'r cylch a maen nhw'n tynnu llygad yn syth i fe. Os rhywbeth nhw yw wrth dymed y rhai mwyaf yn y cylch i fe. Ond maen nhw'n tynnu llygad yn syth. A heri eto? Ie, maen nhw'n smart iawn. Maen nhw'n gweddi gilydd i weld. Yn dda iawn, heb swmpo nhw. Mae'n job i weid o fan hyn i fe, achos dim ond y beirniad sy'n cael gwybod beth yn iawn sydd dan y glân i fe, ond maen nhw'n weld yn driawd da iawn. A'r 3 yma wedyn, o'r un stabal o eiddo teulu Price Pencreig, sydd mond tafliad carreg o'r cylch, o Lanelwedd. A dyma nhw'n cael symud mlaen unwaith yn ragor. Penfrith Biwla, mae'n ddrwg dy fi, yn dod mlaen. Pwy arall sy'n cael ei tynnu mlaen? Y Penfrith Bryniau Cymru? Y torddi fyna a'r Defaid mynydd Cymreig sydd yn y 4 sydd wedi dod mlaen. 2 bar wedi cael ei gadael ar ôl erbyn nawr. Wel, ni gam yn nes, ond fe newn ni tynnu anadl ddofn nawr am ychydig, gadael i o gylch y Defaid ac ddyn ni nôl yn y man i weld pwy fydd yn ennill Gwobr teulu Lloyd. Cyffroen gyflym iawn fan hyn nawr ynghlch y Defaid am pencampwriaeth Gwobr teulu Lloyd. Dyw'r beirniad ddim yn gwastraffu dim amser, Irwel. Na, mae wedi dod lawr i 2 bar yn y go-gloi fan hyn. A'r syndod mwyaf falle yw bod y Defaid Biwla wedi cael ei tynnu allan. Ond nhw'n edrych yn dda iawn. Grŵp pwerus. Ond mae'r beirniad yn gwybod beth mae moyn, a dim ond fe sydd yn cael swmpo a mynd yn agos atyn nhw. So mae 2 bar da ar ôl yma. Be sydd gyda ni yw y Defaid Penfrith Bryniau Cymru o iddo Thomas Roberts, Dimbych. Y teulu cyfan fyna, Stephen, Helen a Thomas Mas. Yn ei harddangos nhw wedi cael sioe arbennig o dda yn barod. A wedyn Teulu'r Jenkins,
Talabont ger Aberystwyth gyda ddafad fynydd Gymreig. Mae rhai gweud o fan hyn bydden ni'n tendio at y Defaid Penfrith fel grŵp de. Mwy o bwer. Ond mae'r beirniad i weld yn pipo tipyn ar y Defaid Mynydd Cymreig. Mae wedi gweld rhywbeth yndyn nhw. I gyda'r nhw lawr i'r ddau ola. Mae'r ddau grŵp dda iawn. Ond mae weld yn eitha relaxed fyna. Mae fe'n joio, yn dyw e, beiriad. Mwynhau'r achlysur ac ar fraint o gael beirniadu. Mr Evans o Aberhosan wedi beirniadu. Mae droion yn y sioe frenhinol ac yn ennill i le yn heiddiannol iawn fan hyn fel beirniad. Nawr Terwel, ti yn closio mwy at y Penfrith Bryniau Cymru yma. Dwi ddim yn meddwl fydd yn oedi rhyw lawer cyn datgelu pwy mae am wobrwyo. Wel, fan ni fi'n mynd o edrych o bell fan hyn, fi jyst yn gweld falle bod rhaid ni yn mwy o gwdbwysedd fel triawd. Bach, dim cweit efo'r Defaid Mynydd i fe. Wel, mae mola un troi ar wel. Sa'n gwybod siwr mae'r arddangoswyr yn teimlo. Achos mae'r eiliadau yma mor bwysig nawr. Y manion sy'n cyfri, yn dy fe? Ie. A gweud y gwir, mae'r safon yn uchel iawn a dim ond trwch blewyn bydd rhwng y ddau yma. A ar diwedd y dydd, falle bydd e jyst yn dod lawr i beth beth sy'n cymryd bryd y beirniad. Drych ar y Penfrith Bryniau mae'n aros nawr. Maen nhw'n aros yn sgwar, yn dyn nhw? O, dyn. Maen nhw'n... A dwi'n sylwi mae'r beirniad wedi edrych ar y pen blaen a'r pen ôl, achos mae'r ddau yn bwysig yn y gysadleuaeth hon. Odi. A chi'n gweld, mae'r smotiau yma yn y ddau fryd, yn dwi? Os, mae marciau i gael ar y ddau, ond... A'r Penfrith Bryniau Cymru! O, ti'n iawn, Erwel? Ie, wel... ond nhw'n aros mas o'r dechrau, gweud y gwir. A Gwobr heiddiannol iawn. Wel, dwi'n gwybod fe fydda nhw wrth i bodd gyda'r cynlyniadau yma. Thomas, Roberts, Stephen a Helen o Ddimbych. Maen nhw wedi cael sioe arbennig yn barod, wedi ennill sawl pencampwriaeth gyda'r Penfrith Bryniau Cymru, a fydd hon yn un bwysig arall. Llongyfarchiadau mowr iawn! Diolch fawr iawn. Sut oedd y nerfe? Ddim yn rhy drwg, bore yma. Ddim yn rhy drwg o cwbl, i fod yn onest. Na. Thomas, siwr wyt ti'n teimlo nawr? Dwi dal yma, just about. Mae'n llais i'n mynd, ond dwi dal yma. Nes ti wrando? Nes ti ddim dathlu nawr yn galed o fe ar ôl dy lwyddiant i dydd Llun? O, siwr iawn. Gwrando neu ddim gwrando? Ddim gwrando. A ni'n meddwl, dathlu'n galed. Stephen, llongyfarchiad. O, diolch yn fawr, bendigedig. Faint mae hwn yn olygu chi? O, lot, dydy, mae o'n lot. I'r specls i gyd, da ni wedi dod i'r brig, a ni'n neud o blaen yn ail, rhywbeth efo Tom Evans yn oen, so dwi'n cofio pa flwyddyn o hwnna wan. Mae'n hyder i fawr, ac i'r specls i gyd yn dydy. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi, da iawn chi. Gei di ddathlu heno? Iawn, oce.